Minu nimi on Allar Veelma ja täna mul on ääretult suur rõõm rääkida teile siis lineaarvõrrandi süsteemi lahendamisest asendusvõttega. Vaatame nüüd ühte võrrandisüsteemi, milles on kaks tundmatut ja kaks võrrandit. Ja selle võrrandisüsteemiga teeme siis nüüd niiviisi, et ühest võrrandist, kas siis esimest või teisest, avaldame ühe tundmatu. Avaldame siis x-i või y-ki. Ja see võrrand, millest me avaldame, loomulikult peab olema siis selline, et sellest on mugav avaldada, nii et peab olema siis suhteliselt lihtne võrrand. Seejärel me selle avaldatud x-i või y-ki asendame siis teises võrrandis. Nii et ühest võrrandist avaldame ja teise võrrandisse asendame. Sellepärast ongi siis selle süsteemi lahendusvõtte nimi asendusvõtte. Loomulikult praegusel juhul on teisest võrrandist meil lihtsam avaldada ja avaldame siit x-i. X on 7 miinus y. Selle 7 miinus y paneme nüüd esimeses võrrandis x-i asemele. Nüüd avame sulud ja koondame sarnased liikmed. Miinus 3 y-t, miinus 2 y-t, kokku miinus 5 y-t. Ja ühest lahutame 21, kokku saame miinus 20. Nüüd jagame selle võrduse mõlemad pooled arvuga miinus 5. Y on järelikult 4. Me oleme y-ki väärtuse välja arvutanud. Ja kuidas me saame nüüd siis x-i? Vaadake, x-i me saame väga lihtsalt, kuna meil eespool on ju avaldatud, näete, et x on 7 lahutada y. Järelikult x on 7 lahutada 4. Ja tulemuseks saame arvu 3. Nii et selle võrrandisüsteemi lahendid on siis 3 ja 4. X on 3, Y on 4. Nüüd on vaja veel teha lahendi kontroll. Ja selle kontrolli me võime loomulikult teha ka praegu hetkel peast. Eksami tööl on teised reeglid, loomulikult seal tehakse siis kontroll kirjalikult. Nii et näete, teeme natukene peast arvutamist. Ja üsna kiiresti selgub, et tõepoolest mõlemad lahendid meil sobivad. Ja kirjutame siis vastuse. Nii et kontrollime siin ei kirjuta. Kontrollime tegime peast, nii et kuna meil olid x, y on suhteliselt lihtsad arvud, siis peast arvutame suurt vaeva ei valmista. Ja vastuses kirjutame loomulikult x on 3, y on 4. Teises võrrandisüsteemis on meil avaldamiseks mitu võimalust. Me võime avaldada, näete, kas esimesest võrrandist või teisest. Seekord teeme nii, et avaldame esimesest võrrandist x-i. 2x-i on miinus 3 y-t. Jagame võrduse pooled 2-ga. Ja saame x on miinus 1,5 y-t. Nii, x-i avaldamine on meil tehtud. Ja nüüd seisab ees siis asendamine.
x-i asemele kirjutame miinus 1,5 y-t. Miinus ja miinus annavad loomulikult kokku meile plussmärgi. Kokku saame siis 1,5 y-t liita 2 y-t. On võrdne miinus 7-ga. Ühe koma viiele liidame 2, saame 3,5. 3,5 y-t on miinus 7. Jagame selle võrduse mõlemad pooled arvuga 3,5 ja tulemuseks saame y on miinus 2. Y-i väärtuse oleme me välja arvutanud ja leiame nüüd x-i. Kuna x on meil eespool avaldatud, x on miinus 1,5 y-t, siis kirjutades nüüd y asemele arvu miinus 2, saame me tulemuseks miinus 1,5 korda miinus 2 ja see loomulikult on kokku 3. Järelikult selle võrrandisüsteemi lahenditeks on siis arvud x on 3 ja y on miinus 2. Ja selle võrrandisüsteemiga me teeme samuti lahendi kontrolli peast. Asendame x-i ja y-i esimesse võrrandisse, vaatame, mis me saame. Kokku tuleb 0. Teise võrrandiga on veidi rohkem pusimist, aga saame ka seal hakkama. Nii et peast arvutades näete, võib üsna kiiresti veenduda, et lahend on õige. Ja saab kirja panna siis vastuse ja näete, vastus ongi meil juba seal siis olemas, aga loomulikult eksami töös kirjutame ühe korra uuesti. Nüüd selle võrrandisüsteemiga on nüüd tõsiseid probleeme, et peab ära otsustama, et missugusest võrrandist me mingi tundmat avaldame. Et ega siis võrrandisüsteemi lahend ei sõltu sellest, missugusest võrrandist me avaldame, aga meie lahenduskäik võib minna mõnikord siis väga keeruliseks, kui me valime halva võrrandi. Nii et siin on lahendaja otsustanud teha siis niiviisi, et esimesest võrrandist avaldab y-ki. Jagades võrduse mõlemad pooled arvuga 2, me saame tulemuseks, et y on 0,5 miinus 1,5 x-i. Ja selle y-ki me kirjutame nüüd siis teise võrrandisse, nii et y-ki asemele paneme siis 0,5 lahutada 1,5 x-i. Nüüd seisab ees meil sulgude avamine ja sarnaste liikmete koondamine. Kahest x-ist lahutame 4,5 x-i. Saame siis miinus 2,5 x-i ja arv 1,5 tuleb viia vasakult poolt paremale.
paremale poole saame arvudes siis -2,5. Ja nüüd on juba näha, et pärast seda, kui me jagame võrdluse mõlemad pooled arvuga -2,5, saame x-i väärtuseks 1. X on 1. Nüüd leiame loomulikult siis kohe y-i väärtuse. Ja kuna y on 0,5 lahutada 1,5x-i, siis y tuleb meil 0,5 lahutada 1,5 korda 1. -0,5-st lahutame 1,5 ja tulemuseks saame -1. Saime, et selle võrrandisüsteemi lahendid on siis x on 1 ja y on -1. Järgneb kohustuslik lahendi kontrollimine. Ja seekord me teeme siis niiviisi, et teeme selle kontrolli siiski kirjalikult läbi. Asendame x-i 1-ga, y-i -1-ga esimeses võrrandis. 3 korda 1 liita 2 korda -1. Kokku on 1. Ja parema poole väärtus selles võrrandis on 1. Vasak ja parem pool on võrdsed. Teeme nüüd kontrolli teise võrrandiga. Kaks korda 1 on 2. 3 korda -1 on -3. Ja kui me 2-st 3 lahutame, saame tulemuseks -1. Ja näete, teise võrrandi paremal pool ongi arv -1 juba meid ootamas. Vasak ja parem pool on võrdsed. Järelikult me oleme selle võrrandisüsteemi õigesti lahendanud. Ja nüüd võime loomulikult panna siis kirja ka vastuse. X on 1 ja Y on -1. Nüüd läheb elu juba natukene põnevamaks, sest vaadake, me peame siin kasutama juba siis vaheruudu valemit ja näete, on veel ruuduga liikmeid, nii et kuigi me pealkiri täna oli lineaarse võrrandisüsteemi lahendamine, siis selle lineaarse võrrandsüsteemini jõudmine on mõnikord selline, et me peame tegema sellist musta tööd eelnevalt. Tuletan meelde, et kui me kasutame vaheruudu valemit, siis me loomulikult peame võtma esimese liikme ruudu, kahekordse korrutise ja viimase liikme ruudu ja vaadake, kahekordse korrutise ja see on miinusmärk. Nii et kirjutame nüüd siis lahti x-1 ruudu. Esimese liikme ruut, kahekordne korrutis, selle ees on miinus ja viimase liikme ehk siis ühe ruut. Paremat poolt me esialgu veel ei muuda, me ei too liikmeid veel üle. Ja tegime ainult, näete, selle sammu, et avasime siis sulud. Teine võrrand jääb muutumatuks. Ja nüüd hakkab meile kindlasti silma, et meil on esimeses võrrandis, näete, mõlemal pool x-i ruut. Nüüd üks selline vormistusviga, et kiputakse mõnikord need x-i ruutud koheselt maha tõmbama. Seda nüüd teha ei tohi, sest et sellist tehet, kui maha tõmbamise tehe ei ole olemas.
need liikmed tuleb ikkagi siis üle tuua teisele poole siis võrdusmärki ja alles seejärel saab siis koondada. Ja praegusel juhul me toome üle ainult ühe liikme, nii et X-i ruudu. Arvu üle toomisel mõtet ei ole, sest me pärast peame ta jällegi tagasi viima. Ja nüüd loomulikult me koondame X-i ruudud. Ja jõuamegi näete siis lubatud lineaarse võrrandisüsteemini, nii et oli vaja teha siis mõned sellised elementaarsed lihtsustamised. Ühe viime üle. Paremale poole tekib meil siis arv 13 ja teist võrrandit me kangelaslikult mitte kuidagi kohe muuta ei taha, nii et me hoiame selles praegu siin kramplikult kinni, jääb nii nagu on. Ja nüüd hakkame siis mõtlema, et missugusest võrrandist, missuguse tundmat avaldame. Lahendaja meelest on praegu siis siit esimesest võrrandist Y avaldamine kõige mõistlikum. Oleme siis temaga nõus ja vaatame, mis hakkab toimuma. Kaks X-i tuleb üle, miinus kaks X-i muutub plus kaheks X-iks loomulikult. Ja nüüd avaldame siis Y-ki. Selleks me korrutame võrduse mõlemad pooled arvuga miinus üks või kes ei taha miinus ühega korrutada, temal me lubame siis lahkesti, et ta võib seda võrduse pooli siis jagada miinus ühega. Ja tulemuseks saam Y on miinus kaks X-i miinus 13. Miinus kaks X-i miinus 13 paneme nüüd teises võrrandis, alumises võrrandis siis Y asemele. Avame sulud ja jällegi siis koondame sarnased liikmed. Sellesse võrrandisse on nüüd päris lahkelt jagunud miinusmärke, nii et olge nüüd tähelepanelikud. Miinus ja miinus loomulikult nad tekitavad meile siin plussi, nii et 4x ja miinus 2 korda miinus 13 on plus 26. Loeme kokku x-iga liikmed, 4x plus 3x, 7x ja arvu 26 viime vasakult poolt üle paremale poolele, miinus 2 ja miinus 26 kokku miinus 28. Võrduse pooled tuleb jagada 7-ga ja tulemuseks saame et x on miinus 4. See, kas me kirjutame võrrandi järele püstkriipsu ja siis jagamise märgi ja siis 7 või teeme selle tehte peast, see on täiesti ükskõik. X on leitud ja Y me juba eelnevalt avaldasime. Kirjutame nüüd siis x asemele miinus 4 ja arvutame siis välja, nii et miinus 2 korda miinus 4. Miinus 13. Miinus 2 korda miinus 4 plus 8. Ja tulemuseks saame tigeka miinus 5. Lahendi kontroll. Arvutame vasaku poole väärtuse
esialgses võrrandisüsteemis loomulikult me ei tohi mitte muudetud võrrandisüsteemides lahendikontrolli teha, vaid just nimelt esialgse võrrandisüsteemi järgi. Vasaku poole väärtuseks saame 30 ja parema poole väärtus tuleb meil sama. Miinus 4 ruut on pluss 16 loomulikult. Kõikid arvud ja ruudud on positiivsed, välja arvatud loomulikult 0 ruut. Nii, parem pool ka 30 ja esimese võrrandiga meil kontroll õnnestus. Teeme siis lahendikontrolli teise võrrandiga. 3 korda miinus 4 miinus 12. Miinus 2 korda miinus 5. Plus 10. Ja miinus 12 liita 10 miinus 2. Paremal pool ootab meid juba arv miinus 2, nii et näete, vasak ja parem pool tulid siin jällegi võrdsed. Ja paneme kirja vastuse. X on miinus 4 ja Y on miinus 5.